I følgen var ein tilbúr av hivsmittu frabóavur i áren og 2000. Annars hefur ongin verið frabóavur 1995. AIDS-sjúkan í útbroti hefur ikkje verið frabóa 1995. Við þá svoleiðis verið sér heppin í følgen við ívujandi hiv og AIDS sænast á áren. Men hetta mestu sjóðan ikkje at vandin yfirstegin og okkun ikkje nøytist að vera sér að vera.